Tere hommikust! Good morning! Minu nimi on Marleen Pidjasaar. Ma olen Speaksmartist ja olen tänase päeva siis arutelujuht või moderaator. Ehk siis see inimene, kes vaatab, et täna siin kõik sujuks ja kui teil ka päeva jooksul on mingisuguseid küsimusi, ükskõik kas siis sisulisi või praktilisi, siis mina olen kindlasti üks inimestest, kelle poole te võite enda küsimustega pöörduda. Ja mul on väga hea meel olla siin täna teiega ja samamoodi kuulata ja mõelda kaasa teemadel innovatsioon tervisevaldkonnas, kuidas teha selliselt, et testid ja piloodid jääksid päriselt kestma, mis on võti tervisevaldkonna või tervishoiusüsteemi ja tervisetöötajate koostööle võib-olla startupidega, et tuleks uudseid lahendusi rohkem ja mis on võti selleks, et uudsed lahendused saaksid ka rahalises mõttes jääda kestma ja leiaksid endale sellise töötava mitmekesise rahastusmudeli. Need on need kolm teemat, mille üle me täna arutleme. Ja minu enda kokkupuude Connected Health Clusteriga oli esimest korda nüüd juunikuus, kui mul oli ka võimalus siis mõelda kaasa klastri liikmetega nende strateegia osas, mida nad siis sügisel lõplikult paika panevad ja mille jaoks ka tänane päev on üsna oluline. Et see kõik, mida te siin küsite, milliseid mõtteid avaldate, mis teid kõnetab, see on heaks sisendiks klastrile edasi nende teemadega tegutsemisel. Mõned tehnilised detailid veel. Me kasutame täna siin sellist keskkonda nagu worksup.com. Kas keegi on varem sellist keskkonda kasutanud? Mõned inimesed on. Kirjutage, vaadake, otsige mõni nutiseade, mis teil kaasas juhuslikult on, ja kirjutage sinna worksup.com. Ja siis kohe seal esilehel te peaksite nägema ühte tühja lahtrit, kuhu te saate kirjutada Connected Health. See on meie tänase ürituse siis selline märksõna. Ja kui te selle sinna kirjutate, siis kõigi eelduste kohaselt peaks see kuvama teile tänase päeva kava. Kes on jõudnud selle harjutuse ära teha, võib kas siis noogutada, et jah, tõepoolest nii juhtus või väljendada segaduses pilku, et temal nii läinud. Vähemalt mõned inimesed julgustavalt noogutavad mulle. Et seal te näete tänast kava, te olete seda kava ka eelduslikult varasemalt tudeerinud enne, kui te siia tulite, aga te näete seal, kes mis kella ajal umbes, me oleme natuke paindlikud ka täna, kõnelevad ja mis teemadel kõnelevad. Ja esinejate juures te näete ka sellist Q&A, ehk Q ja A märki. Kui te selle märgi peale klikite, siis te saate kirjutada küsimusi. Terve tänase päeva jooksul siis mina näen neid küsimusi enda arvutist, kui te neid sinna kirjutate ja pärast kõiki esinejaid teil on võimalus loomulikult nii-öelda vanamoeliselt oma küsimusi esitada, paludes sõna ja mikrofoni, aga on ka võimalik, et te olete oma küsimuse mulle elektroonselt edastanud ja ma küsin seda ise. Ja seal peaks olema võimalik teha ka selliselt, et te saate hääletada teiste küsimuste poolt, et kui keegi on esitanud sinna küsimuse, mis tundub teile ka väga oluline, siis te saate sinna panna laigi ja need küsimused, mis on saanud rohkem laike, hüppavad üles see poole ja neid ma siis küsin kindlasti. Osade esinejate juures on ka kirjutatud tasks nende nime kõrvale, et kui te sinna peale klikite, siis sealt avanevad teile küsimused. Et neid ei ole mõtet praegu klikkida, neid on mõistlik klikkida siis, kui ma ütlen teile, et nüüd on see õige hetk ja see aeg ajakavas on kätte jõudnud, aga põhimõtteliselt on mul ka mõned sellised küsimused teile varuks, mida saab testida. Ja tegelikult, kui teil on endal mõni küsimus, see võib olla valikvastustega küsimus või avatud küsimus, mida te tahaksite selle saali rahvaga siin testida, saada teada, mida inimesed arvavad, sest meil on väga kirju seltskond siin koos, et meil on haiglate esindajaid, IT-ettevõtete, tervisetehnoloogia, startupide, riigi poolt. Meil on väga suur kirju seltskond siin, keda kõiki ühendab siis kirg uudsete lahenduste vastu tervisevaldkonnas. Et kui on midagi, mida tahaksite ise testida või küsida, siis see kõik on võimalik, kuigi meil on üsna formaalne see olustik, kaamerad käivad ja teie istute ja kuulate ja vaatate, mis siin ees räägitakse, siis võiks püüda hoida seda asja siiski, ma arvan, üsna vabalt. Nii et kui teil on küsimusi, siis alati küsige,
ja pöörduge julgelt ja kasutage seda võimalust. Nii et selline keskkond. Mis veel võiks teid huvitada? Lõuna on kell 12.00 kuni kell 13.00 ja see toimub seal teises hoones. Enne lõunat ma veel osundan selle hoonele, aga see toimub teises majas, nii et selleks te saate korraks välja jalutada ja siis uuesti sisse. Ja üks pikem kohvipaus on meil ka plaanis ja kindlasti kasutage neid pause siis teine teisega tutvumiseks. Et ma usun, et teil on siin palju tuttavaid inimesi, keda te juba teate või olete kohanud sagedamini või vähem sagedamini, aga kindlasti on ka täitsa uusi nägusid. Et meil ei ole siin sellist töötuba vahepeal, seega ma julgustan teid seda enam on ju suhtlema oma vahel, mida liganes see võimalus siin teil tekib. Ja õhtul, ma usun, et olete kursis, on ka väike meelelahutuslik üllatus siin varuks Comedy Estoniast, tullakse nalja tegema, mis tundub väga põnev ja intrigeeriv, nii et ma loodan, et te jääte ka selleks osaks ja on siis ka buffee õhtusöök ette nähtud, pärast mida siis saab liikuda tagasi koju. Nii palju sellisest korralduslikust infost minu poolt alustuseks. Kas kellelgi tekis kohe mõni küsimus, mille tahaks lauale panna? Kui ei tekinud, siis teeme kohe ühe testi selle sama WorksUp keskkonnaga. Me peaksime praegu olema siis ajakavaliselt liikunud sissejuhatuse sektsiooni. Ja kui te sinna sissejuhatuse kõrvale vaatate, siis seal peaks olema võimalik klikkida tasks peale. Ja seal peaks siis olema küsimus, mis kõlab nii, kust sa tuled. Ja seal on teil valiku variandid, et okei, väga hea, mina juba näen, viis inimest on vastanud, julgustan ka teisi vastama, kohe ma kuvan selle teile siia ekraanile, vaatame. Ja et parool on seal seina peal, see on RMK Public, on see wifi võrk ja parool. Nii et väga põnev reaalajas näeme, et kes siia täna kogunenud on. Sinna lahtist varianti ei jäänud, nii et me eeldame, et te identifitseerite ennast ühega nendest gruppidest kindlasti. Või kahega, jah, ma jätsin selle variandi ka, et kui on mitu siis. Okei, tervise teenuse osutajad on praegu võitmas seda, loomulikult see tegelikult ei ole võistlus. Siis on IT-ettevõtteid päris palju, start-uppe, ülikoolidest mõned inimesed, riigiesindajad ja siis liite ja ühendusi näib olevad siin ruumis kõige vähem. Pärast mind räägib, annan kohe sõna varsti üle Piret Hirvele ja tema näitab teile ka, et milline on see klastri liikmete profiil. Et siin täna meil on natuke laiem seltskond, aga siis saate võrrelda, et kuidas tundub. Ma mainisin, et meid filmitakse, ilmselt te juba nägite seda ka. See tähendab seda, et kui keegi kõneleb, et isegi kui teil on valihääl, siis palun kasutage ikkagi mikrofoni, kuna me tahame selle saada linti. Ja seda hiljem siis klaster saab lihtsalt kasutada sotsiaalmeedias, et need ettekanded ei oleks siis, noh, et ka need inimesed, kes täna siia kohale ei saanud tulla, saaksid neid ettekandeid vaadata. Ja meil on täna selline natukene eesti-inglise segakeeles ettevõtmine, et need kõnelejad, kes räägivad eesti keeles ja need arutelud siin vahepeal toimuvad meil ka eesti keeles. Väljarvatud, kui teil on küsimusi väliskõnelejatele, et siis te võite neid küsida kas eesti keeles ja ma tõlgin või te võite küsida neid kohe inglise keeles. Aga need ettekandjad siis, kes eesti keelt ei räägi, kõnelevad inglise keeles ja eeldus on, et kõik inglise keeles saavad siis piisaval määral aru ja neile siis samamoodi küsimusi võite esitada ka eesti keeles, ma võin neid vahepealt tõlkida, aga jah. Ja nüüd vist küll on sellised praktilised küsimused saanud käsitletud ja ma annan sõna edasi siis Piret Hirvele Connected Health Clusteri poolt, kes siis oma meeskonnaga on selle ürituse tänaseks korraldanud ja kokku pannud ja kes läheb rohkem sisusse.